Rëër arëët, ku kɔc ke piɛth, ku kɔc jam, ku kɔc ke family, ku ke piɛth, ku wän mäth ë töŋ de Abuɔi bï ke piŋ, ku bï ke ke pinyden ba lɔ ciɛɛŋ tueŋ. Kë tueŋ, a wek alɛc keek, wek kɔc cï bɛ̈n wedhie. Wɛ̈t thiinë, abï Atem Riääk, Doctor Atem abï lueel, awɔ Yiɛc Minyɔk, ka Yiɛc cï bɛ̈n ku jäl. Fa yen, we lɛc keek wedhie, në bɛ̈n cï we bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ku rëër cï wek rëër në wook, min yom Sabit wäär, në looi riɛm, looi rot, ku cie köölë, ku cuk cuɔt yic, bï funeral bï looi, ke mafrud buk looi wäär në Sunday. Lakin na ye baai ye tök, ku riɛmdït wään, ku wut Nyarweŋ cï yök, acïk bɛ̈n lueel, lɔ̈ŋ thɔn bï liu, kën kɔc wään cïk nɔ̈k yen, en ka buk cɔɔk ŋäär, ku buk kën buk cuɔt Monday. En ka cï wok cuɔt kööl luɔi. Fa kɔc ke cï bɛ̈n kë, we cuk ke leec arëët. Ku ka kɔc juëc cal kek kööl, ake kɔc ke ke yök kööl luui working day. Acï lip, ba kɔc cït kööl, kɔc cït kɔc ke ba ke yök në working day. Ku cï ruɛɛi kuɔ kedhie, acuk ke leec. Thuɔɔu kuɔ, bɛ̈ɛ̈i ke nyïïr, ku jɔ ya nɛ̈r kuɔ, ku ruɛɛi kuɔ ëbɛ̈n, acuk ke leec, kɔc cï ke kɔc kën wook në riɛm kanic. Ku cï wunda cuk leec, në kɔc cï ke kɔc kën wook në riɛm kanic, ku wo cï baai, paandïtdan ëbɛ̈n, acuk leec, kɔc ke luɔi, ke wän mäth Atem Abuɔi, ku wän riɛc ke jɔɔk, kɔc ɣɔn tɔ̈ ke yen pinydu, kɔc ke wän riɛc ke ɣɔn ke ye meth, ku ben a raan cï rɔt pɔ̈l, kɔc cï bal arëër ke yen pinydu, kɔc cï rëër ke yen Fultaka, acuk ke leec arëët. Ka piɛth ke ŋiɛc keek, acak bï ba dhuɔ̈k keec. Because ë raan dït ke daai yen. Na jam ka ke mɛn ka ke ajuëc arëët. En cam de ya ke juëc ku kuanda, ku ja tïc ŋaany tëda. De ke cie en jan we ba dam piny. Fa ɛn ana bɔ̈ bä we bɛ leec, ku bä we puɔ̈l lanu piny cï cuɔl, ku bä wɛ̈r bä dhuɔ̈k abun, bä bun bï ke lɔ̈ŋ në wook, ku bï ke lɔ̈ŋ në pïu thii cï ke gem, ku we cä leec në guëër cï wo we guëër. Shukran.